สนับสนุนโดย Exim Bank สนับสนุนมากกว่าการส่งออกโทร 026172111 สนับสนุนโดยเพื่อขอบฟ้าไทยกว้างไกลกว่าเดิมการบินไทยดิฉันกำลังจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวหมู่เกาะนะคะซึ่งมีอยู่5เกาะด้วยกันเรียกว่าหมู่เกาะตุงกุอับดุลรามันเป็นอุทยานแห่งชาติของที่นี่นะคะที่ซาบาแล้วก็เกาะแรกที่เรากำลังจะมุ่งหน้าไปก็คือเกาะซาปีค่ะเกาะเล็กๆที่อยู่ข้างหน้าห่างจากตัวเมืองหรือว่าท่าเรือเมื่อสักครู่ที่เราออกมานะคะประมาณสัก20นาทีค่ะอุทยานแห่งชาติตุงกูอับดุลรามันก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2517 ประกอบด้วย 5 เกาะคือเกาะกายาใหญ่ที่สุดมีหมู่บ้านชาวเลอยู่อีกฟากหนึ่งของเกาะและอีก 4 เกาะคือเกาะซาปีเกาะมานูกันเกาะมามูติกและเกาะซูลักกิจกรรมสำคัญของนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่คือการว่ายน้ำการดำน้ำ snorkel และการอาบแดดนอกจากนี้ยังมีการดำน้ำลึก 5 เมตรลงไปดูพื้นที่ใต้ทะเลที่เรียกว่า sea walking Saya jatuh cinta, oh saya jatuh cinta, aku cinta padamu, aku cinta padamu, aku cinta padamu. ส่วนกิจกรรมที่ไม่น่าพลาดคือการขึ้นร่วมชูชีพลากด้วยเรือเร็วหรือพาราเซลลิงอันนี้สนุกมากได้เห็นวิวมุมสูงและไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะตอนนี้เรามาที่อีกเกาะหนึ่งแล้วนะคะชื่อว่าเกาะมานูกันค่ะใหญ่กว่าเกาะซาปีเมื่อสักครู่นี้นะคะแต่ว่ากิจกรรมก็จะคล้ายๆกันค่ะไม่ว่าจะเป็นการอาบแดดนะคะหรือว่าการ snorkel ดูปลาเอาอาหารให้ปลากินโดยที่แต่ละจุดก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งเป็นชาวมาเลเซียเองหรือว่าจะมาจากต่างประเทศเนี่ยก็ให้ความสนใจนะคะทั้ง2เกาะค่ะบางคนก็มาแค่เกาะเดียวพักไปเลยนะคะอยู่บนเกาะทั้งวันหรือว่าบางคนก็อาจจะมาทั้ง2เกาะก็ได้ภายในวันเดียวค่ะก็แล้วแต่เกาะซาปีไม่มีที่พักให้นักท่องเที่ยวส่วนเกาะมานูกันหรือเกาะไก่มีที่พักสำหรับคนที่สนใจอยากค้างคืนค่ะและนี่ก็คือหน้าตาของตลาดสดของโคตาคินาบาลูนะคะเมืองเอกของรัฐซาบาค่ะหน้าตาก็คล้ายๆกับตลาดสดบ้านเราแหละค่ะหมูเห็ดเป็ดไก่ซีฟู้ดผักผลไม้เหมือนกันค่ะสินค้าในตลาดสดยามเย็นมีทั้งผักสดที่ดูแล้วก็เหมือนที่ขายในบ้านเราผลไม้ก็เหมือนกันและที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับที่นี่ก็คืออาหารทะเลเพราะอยู่ติดริมฝั่งทะเลจีนใต้ปลาทะเลและสาหร่ายทะเลเป็นสินค้าขึ้นชื่อค่ะอันนี้เป็นสาหร่ายนะคะเข้าใจว่าทางตอนใต้ปากใต้บ้านเราเนี่ยก็มีเหมือนกันจะเอาไปทำยำนะคะแต่ว่าอันนี้ไม่เคยเห็นค่ะอันนี้ก็เป็นสาหร่ายอีกชนิดหนึ่งแม่ค้าบอกว่าก็เอาไปทำยำเหมือนกันเขาชี้ไปที่พริกอะค่ะที่เขาอธิบายให้ฟังนะคะว่าก็กินสดเลยก็ได้หรือว่าจะกินกับพริกก็ได้ค่ะก็ชิมซะเลยแล้วกันนะคะsee okay that is need you have to wash it with water lah it's salty no that's the taste only so it's tasty okay it's very nice doesn't really taste anything right it's just like crispy right กรอบๆนะคะตอนนี้มันอาจจะคือยังไม่ได้ล้างค่ะคือกินเลยก็เลยอาจจะยังมีรสเค็มๆทะเลมันนิดนึงแต่เขาบอกว่ากลับบ้านแล้วก็ล้างก็กินได้เลยค่ะก็อร่อยดีค่ะ Dek.
ในตลาดจะมีการร้องเรียกลูกค้ากันด้วยซุ้มเสียงสำเนียงน่าสนใจเป็นการบอกราคาสินค้าที่ตัวเองขายอยู่อย่างหนุ่มเสื้อแดงคนนี้ร้องเสียงดังและระรัวลิ้นอย่างเมามันมากถัดจากตลาดสดจะมีตลาดขายของที่ระลึกเข้าไปดูกันค่ะแสงอาทิตย์ยามเย็นกับตลาดริมฝั่งทะเลจีนใต้กลายเป็นภาพที่เรียบง่ายแต่สวยงามค่ะ What's Sabah's state policy in terms of conserving nature? Yeah, the overall policy of the state government when it comes to conservation is that eventually 55% of Sabah will be under protected forests. At the moment we are at about 52, which I believe is quite good. So in the not too distant future, we should be able to get 55% of Sabah under protected forests. Yeah. What are the challenges in doing so? Well, the challenges basically is challenges in any development. You know, the people want land to open up for plantations, and we need to make sure that human needs, and when I say human needs or economic needs, are balanced out with the need for us to conserve. Managing human greed and human needs, I think, is the biggest challenge that we have. So how do you go about with that balance? Well, I think there are a couple of things that we have done and are doing. First, of course, a very strict law, a very strict law on timber. The state government used to have 1 billion ringgit in timber revenue at the height of the timber boom. Now we hardly make 100 million ringgit, and that's much. That's the difference of revenue losses that we have somehow managed to have to burden ourselves with that policy. But on the hindsight, I think it was a good decision because by not depending on timber, we were able to strengthen the economic fundamentals on other part of the economy. Manufacturing, for instance, tourism, for instance. Now, the whole idea to me, if you talk about challenge, is that it's about changing mindset of people and telling people that there are options in life, and these options are equally profitable if they are willing to make changes. And managing these changes are, to me, the most difficult part of government. Yeah, I was about to say it's not easy. Yeah. So how do you raise awareness among the people Well, in terms of number one, I think conservation? again, I'm proud to say that I think the schools in Sabah are the first school in the whole country, even in this part of the world, which have an environmental education. It is part of the curriculum of the school. Now, we feel that at the end of the day, it's not so much of the full force of the law that is going to change people's mentality, but it's about educating them, telling them that we have more to gain than to lose. How much has ecotourism contributed to the revenue of Sabah overall? Well, ecotourism is our main tourism draw in Sabah, really. And at this point of time, tourism is quite new in Sabah, and at this point of time, you're only talking about 15% of the GDP, considered small because our main earner is still the agriculture. But over time, I'm sure it's going to grow. And in fact, if we look at our economic policies, it's based on three fundamentals of growth, that is manufacturing, agriculture, and tourism. And now within tourism, ecotourism is the main driver of the entire industry. Conservation is very important to us because conservation means tourism. There's no conservation, there is no tourism industry. As simple as that. How does tourism affect conservation effort though? Well, tourism, when you talk about tourism, every country have their own way of strategizing people to come over to their countries. In our part, we try to make sure that we don't really go for the numbers. We are not in for the mass market, so to speak. But we invite people who like nature, and people who like nature stay longer.
So here, if you look at Sabah, I think our annual tourism arrival is only about 2.3, but they stay longer. And that's exactly where all the money comes from. So in that sense, what we are saying is that, yes, we talk about small thing, but give us a bigger revenue. And that really is the strategy for us. How do you handle all the competition today, though? That's a good question. I think obviously competition, to me, makes you work harder. I mean, competition drives the best out of you. You see, it's because of competition that the best of us comes out of. But to me, when you talk about competition, you know, God is very great. For every state, every part of this country, He gives you something different, something unique. Now, if we can make that unique thing popular or more well known, that itself will already beat the other competitors. ครับไปซาบามาก็เห็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งไม่ค่อยมีให้เห็นเท่าไหร่นะครับในเอเชียยิ่งวันก็ยิ่งจะกลายเป็นเมืองใหญ่กลายเป็นการท่องเที่ยวแบบที่ใครต่อใครก็มาแห่แหนกัน แต่ธรรมชาติซาบาทำให้เราจะต้องมาทบทวนสิ่งที่เราทำอยู่พอสมควรครับสัปดาห์หน้าสัมภาษณ์พิเศษหลวงปู่ทิชนัทฮันครับเป็นปราชญ์ทางด้านเซนมาเมืองไทยครับท่านจะมาเพื่อที่จะมาเทศและเพื่อที่จะมาร่วมกิจกรรมหมู่บ้านพลัมของท่านที่ฝรั่งเศสเนี่ยท่านกำลังจะตั้งสาขาในเมืองไทยด้วยจะเอาที่ผมสัมภาษณ์ท่านทิชนัทฮันละเอียดทุกแง่ทุกมุมของความเป็นเซนของสิ่งที่เรียกว่าการพ้นทุกข์ในแง่ของเซนเนี่ยท่านมองอย่างไรเวลาพูดถึงคุณปู่ติชนัทฮันจะนึกถึง happiness here and now นี่คือเหมือนกับเป็นหัวใจหลักถูกต้องเลยครับและจริงๆท่านสอนว่าศาสนาพุทธเนี่ยมีง่ายๆเลยว่าเราอย่าไปสนใจว่าจะต้องฟังเทศจะต้องมีการสวดบาลีจะต้องเข้าใจยากไม่จริงเลยศาสนาพุทธสอนให้เราว่าวิธีดับทุกข์ก็คือว่าอยู่กับปัจจุบันความสุขอยู่กับ here ที่นี่ and now และปัจจุบันอย่าไปมองอดีตอย่าไปมองอนาคตปัจจุบันแล้วท่านจะพ้นทุกข์มันเป็นยังไงต้องติดตามรายละเอียดสัปดาห์หน้าวันนี้เวลาหมดแล้วครับคุณวีนาและกับผมลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะ Tinggi-tinggi gunung Kinabalu, tinggi lagi sayang sama kamu. Biru-biru gunung Kinabalu, tengok dari jauh hati saya rindu. Kinabalu dekati gunung.